Ntawm no na cov me nyuam Hmoob no nce ntoo, muaj poj niam muaj txiv neej tib si, nce ntoo rau saud, nce ntoo rau saud. Poj niam los nce tib si, siab kawg thiab. No no yog lub hauv paus ntoo nce no rau puag saud. Puag saud, puag saud qhov dub puag saud muaj ib co txiv qaum na. Muaj ib txhia txiv qaum, muaj ib txhia txiv qaum ces npaj no ces lawv nce mus de cov txiv qaum saud. Lawv de cov txiv qaum saud los noj no los hais no. Ntawm no, ntawm tsho liab liab ntawm no, cov me nyuam ntawm no mas txhob pob tas tas. Me nyuam Hmoob mas txhob pob kawg. Tej tug no nce tsis tau, tsis tau. Muaj ib tug xiav xiav saum no thiab. Saum no los nyob siab tas tas. Lawv de cov txiv qaum, lawv de cov txiv qaum, yog cov txiv qaum liab liab no. Lawv de saum no. Saum no muaj liab vog saum no xwb. Saum no muaj ntau heev, tab sis mas siab ib yam nkaus li cov tsev peb xab ntawd no. No no npaum nkaus cov tsev peb xab. Saib tag nrho, nram qhov nram no muaj ob leeg tseem nyob nram no. Nce txiv qaum. Nej xav pom me nyuam Hmoob nce txiv qaum ces li no tiag. Tus saib tus saum no puag saum no, siab tas tas. Puag saum, saib seb nws yuav nce mus li cas os. Tam sim no nram no tseem muaj ib tug nce hlo thiab, nce hlo ntawm paus no rau saud. Hnub no yog vas thib 16 lub 4 hlis. Cov me nyuam no nce na. Cov txiv qaum ntawm no ne, cov txiv qaum cov liab no, nws siav los nws liab ces me nyuam yaus nyiam noj, tab sis mas siab tag kev puag saud, puag saum no. No yog kev me nyuam yaus txhob nce. Ntoo no mas lawv muab tw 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 ntov ntov yuav vau tab sis tsis vau, ces lawv nce no puag saud ne. Tej tug me tas tas nce no puag saud, puag saud. Me nyuam yaus no mas kev nce tas tas. Nce no puag saud, puag saud. No tig zog sab tod thiab. Tseem muaj ib tug nce hlo qhov no. Lawv ib chim lawv nce ntoo mas lawv nce no cov me nyuam Hmoob no na. Saum no. Mas lawv los koom pawg nres tom no tas.